Аԥсны ирацәаӡам аԥқьаҭ асразы еиҿкаау акортқәа. Гагратәи акорт Амшын Еиқәа ҿықә зегьы аҟны иреиӷьу, зхаҭабзиара ҳараку иреиуоуп. Убри аҟынтә ара еснагь ирацәаҩуп аспортсменцәа рыдагьы хаҭала аԥқьаҭ иасуа ауааԥсыра. Гагра ақалақь аҟны имҩаԥысуаз аԥқьаҭ турнир иалахәын 60-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа ақәыԥшцәа. Аицлабра алахәылаҩцәа ирыдырныҳәаларц иааит уи аиҿкааҩцәа абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа, Аԥсны аԥқьаҭ-ҭымпыл афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа. Иара убас ақалақьуаа. Иҳаҩсыз ашықәсазы акәзар, иара иалахәын Урыстәыла арегионқәа рҟынтә аԥқьаҭасҩцәа, уажәы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ааԥхьара рымамызт. Зҽалазырхәызгьы Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аспортсменцәа роуп. Абри ҳтурнир иазҳаит, ибзиахеит, нас уажә иҽаанҳа ԥхьаҟа ҳара, нас шьҭа аӡбаҩцәа ртәылагьы ҳаӡбозар акәхап, нас убригьы ҳара ҭыԥ иқәаҳҵоит. Сгәы иаанагоит иҵегь еиӷьхап ҳәа. Араҟа аԥқьаҭасҩцәа қәыԥшцәа идырҳауеит абалқәа. Ари аспорт хкы аҟны ихадароу рхатә рейтингқәа здырҳауеит. Ари аҭагылазаашьа алшара ҳнаҭоит зҽалазкааз аспортсменцәа Аԥсны анҭыҵ аицлабрақәа рылахәхаразы ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аԥқьаҭ-ҭымпыл афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа. Федерация тенниса Абхазии ввела рейтинг внутренний теннисистов, и мы создали этот рейтинг и будем квалифицированно вести его, чтобы знать, какие наши спортсмены достигают каких результатов, и в сетки ставить будем их по мере того, насколько они будут продвигаться. Аицлабра иалахәызгьы қәрала ашықәс инаркны 17 шықәса зхыҵуа аҿар ракәын. Уажәы аԥқьаҭасҩцәа афинал ахь анеиразы аицлабрақәа ирҿуп. Сара саиааит 6-1, 6-2. Лара ибзианы дыхәмаруан. Атурнир аҿы Аԥсны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ даԥсахеит Софиа Магакиан. Ари аҭыԥҳа аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рыҟны аихьӡарақәа аалырԥшхьеит. С российскими участниками, то набираешься от них опыта, стараешься тоже быть на их уровне, показывать свои успехи и, самое главное, не подвести республику для меня всегда. Аиндаҭларақәа мҩаԥыслоит мчыбжьык, уи иалагӡаны еилкаахоит аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз аспортсменцәа ртәы. Асида Саӷариа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.